W Odgrzebie możemy dostrzec ojca głównej bohaterki. Dlaczego akurat ojciec? Jak naprawić ich relacje? Ja ten film pisałem, kiedy sam miałem taki problem jak bohaterka i chociaż nie miałem możliwości porozmawiania z moimi rodzicami o tym, to miałem takie poczucie, że najbardziej wzruszające byłoby to, gdyby właśnie rodzic był tą osobą, która wyciąga bohaterkę z tego dołu, w jakim się znalazła, z tej depresji. I pomyślałem właśnie o tym, że to powinien być tata, że tata powinien być tą osobą, która, mimo że Berka, moja bohaterka, jest dorosłą kobietą już, to jednak uczy jej życia, daje jej jakąś nadzieję, pomaga jej poradzić sobie z tym kryzysem, w którym się znalazła. To jest krótki film, więc nie ma wielu informacji na temat ich przeszłości, z tego, co poznajemy w trakcie. Wiemy, że bohaterka wyjechała z rodzinnego miasta na studia kilkanaście lat wcześniej i że to się zbiegło w czasie z rozstaniem. Po prostu żona ojca odeszła od niego. I to jest taka sugestia, że wtedy się między nimi zaczęło psuć. Rzeczywiście oni teraz odnajdują dialog w trakcie tego filmu, że ojciec też, tutaj trochę już zdradzę, musi zrozumieć, że on nie może zmuszać swojej córki do niczego, że on musi być dla niej wsparciem i zaakceptować to, że ona żyje tak jak żyje, że ma takie problemy jakie ma i że musi rozwiązać po swojemu, więc to jest też coś, co ojciec odkrywa w trakcie, że nie może być tak przemocowo ją zmuszać do szczęścia, tylko raczej musi być takim dla niej wsparciem, posłuchać jej, zrozumieć w jakiej ona jest sytuacji i okazać jej wsparcie i akceptację. Film pokazuje tłum, który ślepo podąża za autorytetem eksperta. Czy problemy psychiczne są dalej piętnowane w społeczeństwie? W tej opowieści bohaterka jest poddana presji szczęścia i mam poczucie, że większość z nas działa w ten sposób. To się na szczęście zmienia w ostatnich latach w Polsce coraz bardziej. Pojawia się takie przyzwolenie na bycie smutnym, nie bycie radosną osobą cały czas. Jednak tak mi się zdaje, że w rodzinach często jednak tej akceptacji jeszcze nie ma, że w rodzinie jest cały czas takie podejście nie płacz, nie bądź smutny, nie bądź smutna. To jest coś niepożądanego, okazywanie swojego smutku, czy rozczarowania, czy po prostu przekonania o tym, że się coś złego stało albo że się przegrało coś ważnego. Jest właśnie jakaś presja na szczęście i myślę, że to jest coś, co chciałbym, żeby ten film przekazywał ludziom, że po prostu czasami przegrywamy i czasami jest bardzo źle i nie ma co zaklinać rzeczywistości, że będzie dobrze, po prostu trzeba się pogodzić z tym, że nie będzie dobrze. W pewnym momencie możemy dojrzeć taką freudowską ucieczkę w otchłań. Czy ucieczka od własnych problemów pomaga, czy raczej je pogłębia? No, bohaterce pomaga dlatego, że tam się czuje bezpiecznie. W sytuacji, w której się chowa przed światem, ona nie tylko ucieka pod stół, ale ucieka właśnie w różne warstwy ubrań. Wiemy, że wcześniej unikała też spotkań z tatą, że ona się odcina od świata, który ją zranił i dla niej to jest bezpieczne. Tylko to jest też prosty sposób, żeby zmarnować ten wielki dar, jakim jest życie i to, co właśnie mówi tata, że trzeba się odważyć, że po prostu ta dziura, która jest w sercu, ona już tam będzie, ale mimo tego trzeba się odważyć, spróbować jeszcze raz sięgnąć po szczęście. Więc dla bohaterki to jest bezpieczne, ale to jest też fałszywe, to jest fałszywe rozwiązanie. Co jest ważne w rozwiązywaniu tego typu problemów? Myślę, że niezależnie od tego, jaki to jest problem i czy to jest relacja ojciec-dziecko, czy inna partnerska relacja, ważne jest to, żeby starać się zrozumieć ten problem z perspektywy osoby, która doświadcza czegoś trudnego, czegoś przykrego. Żeby nie przekładać swoich rozwiązań, swojego podejścia do tej sytuacji na drugą osobę, tylko żeby starać się spojrzeć z jej perspektywy, wysłuchać tę osobę i, tak jak już mówiłem, okazać jej akceptację przede wszystkim. Akceptację dla jej niewiedzy, dla jej depresji, dla jej pogubienia, dla jej słabości, dla jej wstydu, żeby nie starać się tej osoby zrównać do swojego wyobrażenia życia, bo to jest jej życie, a nie nasze. Jak radzić sobie ze stratą? Ja bardzo długo nie mogłem sobie poradzić ze stratą bliskiej osoby i ten film mi pomógł. Nie wiem, czy to jest dobre rozwiązanie, żeby teraz mówić ludziom, żeby robili filmy, jeżeli mają jakiś problem albo cierpią po rozstaniu. Mi to bardzo pomogło, bo ja pracując nad tym filmem rzeczywiście tak uwierzyłem w to, że to jest zamknięta sprawa i
też jak była ta scena, kiedy się żegnają dwie dawne kochanki, ja się wzruszałem po prostu, jak kręciliśmy tę scenę i miałem takie poczucie, że to jest trochę moja terapia. Może bym polecał jednak pójść na terapię normalną, bo to jest na pewno dużo tańsze niż zrobienie filmu. No ja sobie zrobiłem taką terapię właśnie filmową i u mnie to zadziałało całkiem dobrze. Czy są sytuacje bez wyjścia? Sytuacje tego typu są różne. Czasami są to sytuacje, w których rzeczywiście da się coś zrobić. Przeważnie z moich obserwacji i doświadczeń są to sytuacje, w których nie da się nic zrobić. Jeżeli mówimy o sytuacjach, w której dwie osoby się rozstają, no to jedna osoba nie sprawi, że nagle druga zacznie patrzeć na życie inaczej, zacznie czuć coś innego. Myślę, że to jest wielka krzywda, jaką mi wyrządził w latach 90. Polsat i komedie romantyczne. Jest takie przekonanie, że zawsze można coś zrobić. To jest nieprawda. Bardzo często nie można nic zrobić i im szybciej zaakceptujemy swoją bezradność w danej sytuacji, zaakceptujemy albo damy drugiej osobie prawo do nieczucia tego samego, do podążania własną ścieżką, tym szybciej sami zyskamy szansę na to, żeby jakoś odżyć. Tak długo jak będziemy się łudzić, że coś się jeszcze zmieni, to jest po prostu marnowanie życia. Trudno jest się wyzbyć tego przekonania, bo Polsat skrzywdził wiele z nas, czy w ogóle kino, ale no taka jest prawda. Czasami po prostu przegrywamy.